Nilip Chukule Enduro Stadium along World Peace Day kata London. Engding Nerkep Inter Bali Potter Sport Associations Club Football League Championship kipatu ang Dong Kiti. SJY Lapent RYA tumcelang si Parangkiambay Kangipon. Cithi ni pa inquiry si ini Indo Global Service Society IGSSS Lapen Assam State Rural Livelihood Mission SARLM nili patumpen cepatir pipon si World Peace Day pirthi adang along katalondun ason patondun si nilip along stamik labang so World Peace Day talondun labang sonjai mekatalon pon along aluhiaman pent MSC Probito Rongpi bending teron namai pukarbiang long peace forum nilip BCP Model Committee akon Junbang nilip son teron Koilamati Lems akon Junbang mohon teron Amrita Hansepi BPM ASRMM nilip Jackson Milik Project Officer IGSSS Karbiang long tumta citongdun World Peace Day katalon tahud exam akhaya tumben stami mithang traditional gikan spaklang pon si World Peace Day katalon mensen pen pachun pon News Report Joycing teron Karbilong River dan nilip Joy pen is cookie long lo alang tung akam ki claim ye pan alang tung group along kedam ke wang lahai ka tu ko we akam ki claim ye pan bang krehini mohila tung han scooty sita me pilo tingla som data pini enterprise pan food processing enterprise pan micro enterprise pan seed capital ki pilo lahai ka tu ko we scheme pini itum BJP sarkar wang det pen itum singhonai prime minister ang prime minister man det pen si edito Mohila tum pan setame self help group tum pan setame ASLRM pen mate Assam State Rural Livelihood Mission pen ang tum pan isia kirap ki pilong laki aprang itum thekam long li asi non ilitum kaddo ko nili block under 499 an self help group asi 499 self help group tum pan revolving fund lapen konok lota sogoli koron ku isia sonido Pasila hini pen a group tina panta 25,000 itu pilong lo tapi der pen alang tum transaction la pen kaddo ko we ke claim ke dam activities mesen wa group tum ana bank ke puthot 50,000 setame silong thulu pasila son data kle tum nili long setame to ana group SSG group tum ta chingpur pik lo alang tum ningarok pik chihok pik alang tum ke claim ke dam setame government pen alang tum bidha pilo non alang tum self reliance ke thegi fan mohila tum fan methan ka charge up thegi fan non government ben loan ki pi sil high scheme itu aprang kan langdam lotang de aprang ke high scheme itu thegdam long kasi pini lingkang sam arni ini tum labang so program dak nili bahawara long tum nili block ASLRM pen ke deng tong labang son mai long pini nili chitang dun lo pen ongdong bang karohini sose mohila tum sahay group a members tum satame nang chitang dun pen BMMU nili pahin pen PFME seed capital prime minister for micro processing micro enterprise to member tumhan enterprise chingku pen jenika chips ta ba achar pulo packaging guri pen jorbom ali chipa dobom ason pen si sarkar hin pen ta kirap ipon lo jeniba seed capital alang itu phan angkula a business bang angku pacar jap thupa mika ji paching thur thu ji buphan 0.5% pen asap kerap pajir pon lo la sipini nitum beneficiary tumhan an ta seed capital ba check puron pon lo angke sarkar hin tumnat pen scooty keron cadres nile BMMU tum ahin nat pen sipini yani sarkar tumhan MSC sarta dolo tumhan si kechoro pajir se so program utak pini nil tum members tum anta chetong lo cadres tum anta chetong lo ni tum staff SRLM hin benta choro pajir mem la bangso la cadres tum hala bangso scooty keron pon ke kupiasa ke paklami phanse bangso keron pon laki ni tum SRLM pen la cadres CRP pukangwai tum do area wise cadres kangwai do jeneka jibika sakhi pasu sakhi pulo krisi sakhi pulo SSG tumhan la loan our side pache NG ba la tum meeting koson si claim ji son training pipon ji la sona tum phansi
akam la rong paguri ji aphan SRG member tum anke wang pet un etame la ni tum kedars ku CRP tolo la tum si la so scooty pen घुरी सी rong lo anatok anta le dam po anke la si alam the awareness tame pale pon po phan si official hin benta ba government hin benta la si scooty pon lo mola bangso scooty ke ako puthot claim klelo pulong te la bangso scooty ako jiwai thonang pogede la lo claim play pote officially claim tike la so gari bang scooty bang use bom po ba claim klelo pote office long ako jiwai thu la claim te ko ke tax poya ke pindang nelo gedi masa buta la ke pinang nelo non ko ke la government si rapon lo ko si anke ikena so pensi subai pon ko mem nang le men chitan ponima nili men Amrita Hansepi block project manager SRLM development thank you sir Chitin pa encourage la khain ko re hini suru pathar MSC consensi palopan angkang Bali Pathar Sport Station atumpen spatir piponsi engdeng ner cap Inter Bali Pathar Sport Associations Club League Football Championship surhini ra engkoi henia parmant angdung giti pathupon kedam tang ni phai khri hini ani labang so football league pathu pangcheng ponsi ni phai engkoi re siani an mangke angdung giti pathupon Dubajan FC lapen Rongpin FC tumang bong mas angdung giti pathupon Dubajan FC atu masap thek machod jok kulhini thapensi angdung giti pathu spahe ponderlo Angdung giti patu pun along alhi aman pent Surupathar Consensi BDC Chairman Silarson Rongpi Romesh Singner ni hangdon Sri KSS Amaipu Nasis Ronghang Sudhana Rongpipi Lukhiram Rongpi lapen kaprek man pingin tunda chitong dun news report presenter angkar bilong ribeta sangti hidi ka tarik rehni pen pangcheng pon lo lasino non pinian ke angdung giti arni lo pini chun pon lo nasi chun pon pa mekal lo lapen pathulang mesen pen itum dak mesen player ta thek pon nong lo lasi ni tum dak alhi sar po pen ja tong dun pen dang lok dak players pen dang lok na ja tong dun pen dang lo chun mesen pen chun pon por adu tin mabang pu pen dak ka chira ka to ha anda churu pajir lo kodo so pathulang pini angdung giti ke pathulang tim men ko sono football club pen rong khelan football club among sip chipolo la pen Dubajan atumbang gorni pen hai pon 2-1 Bogan CCI Du Samson Singh Inti Akumlin Achatai along Student and Youth for Justice SYJ Lapen Revolutionary Youth Association RYA tumchilangsi parangkia mai inipon SYJ Central Committee Konchen Bangruki Togbi RYA BDC Amaipu Munus Lekthi Lapenari Sangho tum chitongdun Bogan Forest Range atumpen kalili ke lang sangtiki pura permit kiti jam ajok Bali Pathar Havar along sangtiki pur kilit pik ajok langroi rangjeng anta henu lablo la so jok nong bangki bhari hilig ansi saman edlo arwele jang pu fit samil dak aber an bangki lang an nang lele dedlo Bali Pathar Havar hidiatum sok chiti ki long he pineng pen nikan hinian tutanglo la bangso hilig ke har nuk par pik ajok ing narle jang pu fit sami nang pharmacy un area jilan so de kalilang la bangso sangtiki puru long kachong dadum atum sangti kang lempen ajok apan ke dam ang atum ta penang andul lau pusi akon chun bang roki tok bi pen pachini pon la bangso hiliki phur pen ka chongda dum tum afran ke dam tuma ban la bangki Biren Hanse lakha ke thom dola jant kisan tok bi babu Hanse hai hue tum hanlo lapen non lapuna bang jiten teranga bang bangke amoy singlok group ajok non puans tami thangnat asai da chuklem thek thek de dalubus alang hin pen jongpon lasil hai sangtiki phur pona parmira bangke prabjin pen khangsi ington lapna pu busi alang ni hin pen puthot pachini pon thu laso lama putha pen kedam tang chi thini pha inquiry nistame dipu DFO phan epak pin porlo pajir damlo laso penta permit ki pi ingtonte pu dulutang ti CCF apan samit chitong damsi pin poralo pajir dampo lapen lapo an asai ding that aphi systeme alang ni tumen sang asai ding de pulang ti sai jogje pen FAR stami pinang kok pu pusi konchen mang roki tok bi pen perangke thingdo ningje pon news report present terang karbi long rebeta sangti hidi reserve nai forest abangke padonang ji pusi penangan la ruling party non kadu ko betum non tala sonsi gama thadu sitan non dak balibuthar la balibuthar along bangke angton forest land masi phalang no lablo awi lablo lasi nilitum pudama bangke jongdam kangtung bangke la halo mohol mani tum puthaibe setala permit ke emtak ke empru tum phan bangke immediate la tum phan isi action enangji department na so tum setame athe non drama ki claim chod bangke nitum ining samse athe pinangan dola la ke ho nilitum pini labang so
PCCF aphan panong si true DFO ben si nilitum pilo la DFO aphan pilo lage di true PCCF aphan si pilo true DFO lage angton pen alitum thek ponongya map location shop angton GPS a map anda dolab la hello angton laki pura dim lo la hello la si la dak pheri mimi ke non elitum ke forest pen si kireng side forest pen kireng side athe ilitum jujun chuku pen chenglok penang an sitame forest pen si ilitum lo theng han non ke theng chu en pet nang thaiwe jontu jonwar non phere memelo jontu jonwar ta damone pin lo chupang thaiwe lo penang an ke sak sak do holada lasi lakcho ta galilang isibang ke theglong lo nilitum non het jonglang penang an la rong alom atum nang thanun lo kithia phaita la sangti ke phur pen khadan nong pen ke phur pen kithia tu asomar do krailang biek haklang la setame tin nong dilaw jana long biren hansi ta thilo lo ki phur pen si bab bob lo ki phur si ka olai pusi nili tum phan beta nang pidun lo la pen jiten tera la ke safa sing tera ngarong alang li ke non kithi da dekhe dam da dekhe la son si theklong lo alang li bangke non amoy si bakpet alang li phanke la si alang li non thurune dal la son si do la pen kison o kisan tok bi la ke nitum arong gangbura asupul alang li ke anon gangbura a ik si chobom dor sing tok bi arong along alang li a mu apok si githilo la ke nitum a hema dung malo la ke real lo truth lo la ke la si la son da taxi ako dola rong hang arong maran rong hang ko asupo amen ni lilong lelang la sitame alang li sangti ke pur pensi alang li phanda babbo la son si beta long lo la pen bidor hang se la ke non het jong lang bidor hang se asupo ta la son da taxi babbo pen thilo lo la pen hola nang li tumana dolang surhajan nong komat tumyom pe babu hanse alang li sitame asumar ke pamote kang inut lo lata thilo lo non het si kalek sai de lang pen do ulang la son kithi etum la si laktu ma phan itum kopilo sangti ke pura tum phan itum compensation si pijima na ko pima la aita dopi la si penang analam do lada la si phere me me bangke la hello don bangke ningkan hini bak dolo lada balipothar aha war akidu isi bangke sok chorot bo pino lang amat si bahari arroy along arroy badet hudelo lang kedak si jomalab lo non kijun mobe penceng lo non hidi lang ka ve lahai dolo lasi non bangke sok tala si pipot si memedelo non along pak lang so penda mo angton pen si teklong ji lang ave lang mat si ave lasi sangti ke phur la khadana tumphan bang non ma immediate la tumaphan stop nang po nili tumahin pen bangke la pen labang so daito chianang ji bangke forest department atum daito chianang ji la khadan along non amat la so khadan nong ana dim bangke filap lap nang po usinili tumahin pen jongdam lo